Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai para perempah, ketemu lagi dengan channel Rempah Deso. Jangan lupa budayakan rempah. Mari kita hargai rempah-rempah Nusantara. Karena ingat, Indonesia pernah dijajah ratusan tahun karena salah satunya adalah ingin menguasai kekayaan rempah-rempah Nusantara. Kali ini saya akan memberikan resep rempah Nusantara untuk menghilangkan batuk, pilek, meriang, demam, dan menahan hawa dingin. Apakah itu? Mari kita ikuti resepnya. Sebelum lanjut, jangan lupa tekan tombol like dan subscribe video ini. Apabila video ini bermanfaat, jangan lupa bagikan kepada teman-teman yang lainnya. Oke perempah, bahan-bahan yang kamu persiapkan antara lain ada jahe, itu bisa jahe serbuk atau jahe batangan, kemudian ada cengkeh, dan juga ada kapulaga. Ini mahal sekali sekarang. Jangan lupa siapkan 1 helai serai, dan ada juga gula putih. Kamu bisa menggunakan gula putih, gula aren, atau gula kelapa merah. Kalau yang suka madu bisa pakai madu. Kemudian ini yang spesial, ini adalah saringan bambu yang memang sengaja saya buat. Saringannya ini bahannya dari saringan tahu, sehingga pori-porinya sangat kecil sekali, bagus sekali untuk saring rempah-rempah. Kemudian jangan lupa gelas dan teko untuk tempat rempah-rempah. Takarannya adalah 1 sendok teh saja, karena ini 1 porsi 1 gelas. Jadi 1 sendok teh jahe serbuk. Kemudian tambahkan cengkeh 5 biji saja. Kalau terasa kurang sedap bisa ditambah lebih, tapi saya sarankan 5 biji saja. Kemudian kapulaga 2 biji. Ini biar baunya lebih sedap. Masukkan air yang hangat, jangan terlalu panas airnya. Setelah itu aduk biar bercampur antara gula, antara rempah-rempah dengan airnya. Lalu saring ampas melalui saringan yang sudah ada, biar ampasnya itu tidak ikutan, jadi saring dengan saringan yang cukup halus. Jangan lupa sambil dikocok, kemudian saring lagi, karena ini saringannya sangat halus sekali, sehingga yang tersisa nanti hanya padinya saja. Ini kita buat khusus 1 porsi saja, 1 gelas. Makanya jahenya kita kasih 1 sendok teh. Kalau terlalu banyak nanti akan pedas. Terus aduk-aduk sampai habis airnya yang ada di saringan, biar sari-sarinya itu keluar, dan ampasnya itu nanti bisa dibuat untuk pupuk.
Bagi para perempah yang tidak suka manis, jangan terlalu banyak kasih gulanya, kasih gula secukupnya saja. Tapi yang kalau tidak suka manis secukupnya saja. Kalau kurang manis bisa ditambah sesuai selera, bisa dikasih madu atau yang lainnya. Kemudian aduk dengan serai biar senyawa-senyawa dalam serai juga ikut masuk dalam minuman rempah tersebut. Aduk terus sampai merata. Minuman ini bagus untuk yang batuk-batuk, pilek, demam, apalagi musim-musim seperti ini, musim dingin, itu bagus sekali untuk menghangatkan badan. Jadi minuman sudah selesai. Selamat mencoba para perempah di rumah. Dan jangan lupa informasikan resep ini kepada teman-teman yang lainnya. Bagikan video ini apabila bermanfaat. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rempah-rempah Nusantara.